Ar hoibar fúañti fúañti 70 bar mala foijjé, subhanallah. Hobar mala foijjé de? 70 bar. Ar zora zaibo na? Tóile zora no za. Zora to no za. Yián hoité saidde hotá. Zora no za de. Ibrahim alaihissalame Allare ki hoiyé de? ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. Ó Allah, tui añárálla, añár zurriyator bútottún en uggwá rosul mobus gor, ze rosule ki goribo? Kuranor ayatore telawot gori gori funaibo, endilla uggwá rosul mobus gor. Allah dua yiánore kobul goijjé de. Allah kobul goranor fore Hozorote Ismail alaihissalamor kuaror maze e jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nurore golai di. Zodi Ismailore zora zat dóile nobi adde rosul hoó hára zaibo? Dua. Zibare Allah toiyar no gorito, zibare foida no goitto, asman zomin no banaito hoódde en uggwá hasti, ibare zora zaibo né? Etolla Ismailor golare suri loi ene engori saiyé de, Ibrahim Holilullah saiyé de, zorai no fare de. Ei hísabe rosul ziba añárar hañsé aiccé, añára zibare rosul mani, iba dami né naki bedamir dóilla lage? Aró hoddúr dami soóya. Ei hísabe rosule ki hoiyé? ويعلمهم الكتاب والحكمة. Ibrahim alaihissalame dua maigge de re, cíka cíki talimor hotá hoiyé. E talim iba añárattú gorá foribó né? E añára gorí de no né? Hoddúr gorí? Añára zala kuçá ki? Din Islamor, Kuranor foundation, Kuranor zala kuçá moktob. Añárar moktobolla usut tuwai de honnúa? Honnúa de? Ziba 2000 tiañ dileo fora, 3000 tiañ dileo fora, 2500 tiañ dileo fora, iba tuwai ne. Añár fuare honnúa Kuran adde hádisor talim koma ukkú di fare de, ibare mace 10,000 tiañ diya foillo. Añára zodi góror gún uáicca táki dóileyo, endilla alem laibo. En hoi rakí de hozon así? Así né? Nai. Accá to. Duniyair maze ehón añára moktobor maze Allar talim cíkibolla, Kuran cíkibolla di feçaidde honnúa fua? Honnúa? Ziba bor fatalla zaa no foribo, ziba bazarot zaa no foribo, fanolla zaa no foribo, hono hame zaa no foribo, fua kulot luwa no foribo. Tou kissú elomor muhábbot asé de óile, e futuni, fua ibá kulot loiyóre zagói, e fonna. Ibá fonna foribo né, futuni fua sónibo. Accá, edún gorí zaonor foreyó zodi góror maze ekkili fanolla zaa foredde óile duanot, haré dhaite di beçaiye? Há? Moktobor uore dhaite di beçaiye. Dhaite di beçaiye né? Hoó de huzur, ehón bóle kinir górot zaito fan lager bóle. Mouloiyo beton no faibo buli, naraz óibo buli cútki di beçaiye. Giyói. Endilla fonna forar dere aró elomor cúbo ólor bútore aró ki asé? Hoó na? Ar ki elom asé? Añáralla Bormis Ingrazi asé. Iskulor maze zai, honó uggwá maa bafe, honó uggwá báiye, honó uggwá boine zaiyére, añár fua ó madrasa añáttu lager, hoiyé de táibo na? Tóile dam beci honnánor di? Mor muhtaram buzurg dustó, ar zibá añára moloi dóri di, honó uggwá manúic ustadottú zai fusár goijjílam né, "Huzur, añár fua tó alif lam loi 50 fari felar, Kuran Córif fari felar, añár fuaye ek háftar maze, ek macor maze hoddúr torki goijjé dé?" Saite dilam né? Talim didde. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah pake añára beggúnore buzíbolla buli toufik dan gorouk. Moktobor maze en alem diya foribo, ze aleme koma hotto adai gorí fuaindor fora. Uggwá mouloire 100 manúic fuain diyé añára. 70 zon fuain diyé, 70 zon fuaindore gonta bade hoó. eskulot zagói, aite aite háñtto faijje. Gónta mazóttu ar hoó táke beggún no né? 1 gónta ibár mazé ustade buzái dito saádde óile hozon buzái di faribó? Hozon di faribó? Ari faribá né? Hailla binná kiyamotor maçot. Allah pake añára beggúnore buzíballa toufik dan gorouk. Háiro, tóile Allah taala añárar hañsé zibá rosúl di felaiyé, rosúl ibá dami né bedami hoilam de, há? Dami. Hoddúr dami? Rosúl sallallahu alaihi wasallam ekbar soforor maze za, soforot zadde re, fotor maze ek gas tola etara boicce, atrafor manúic ókkolore házir óiye. Ere uggwá bóle beci boro zomidar házir óiye. Házir ónor fore ítara abar zargói de re, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e zibá niki boro zomidar asé, íbare dhahaiyóre hoódde, íbare kolimar dawot diye. Tóile íba hoódde, "Ó Muhammod, onottú hono eén dolil asé né, ze dolilor zoriya tui nobi de yián sobut ó?" Eén hoiyar Rosul hoódde, "Ó, asé." Accá, tóile thík asé. Ó duró uggwá bolful gas dehá zadde, haré hoódde, zomidar íbaré hoódde, tui bolful gas íbar gurat zaiyóre gasóre hobi de, "Ó bolful gas, toré ahéri zomanar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame toré dhahar." Haré? Gasóre. Gasóre dhahi laibo né? Hoibor fúañti fúañti gasór cíñor yián fáçiyeré alok ói uçí jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muúntu aigiyé bóle, subhanallah. Muúntu aigiyé. Elazoto muúntu aiccé. Rosule hoódde, "Ó gas, añí Muhammod ahéri zomanar nobi de yián, Allar Rosul de yián, tui gobá di faribi né?" Gase hoódde, "Ya Rosulullah, koma uggwá añí gobá di fariyum." Eén hoiyóre gase hoódde, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ki diye gase? Gobá diye. Etunor maze ó zomidar zibá accíl, íbaye hoódde, "Ya Rosulullah, one ekkán añáre ejazot do na." Ki dito bóle? Kiyólla? "Ó Muhammod, onore ekkán añí uggwá sójda gorítam." Rosule hoódde, "Ó zomidar, duniyair maze zodi añáre sójda goríbolla, Allar bade ar honikare sójda goríbolla ejazot táito, añí haré ditam? Maiyafuain ólore, nizor cóarore sójda goríbolla ejazot ditam. Añáre sójda goríbar honó surot nái." Eén hoiyé mator, e zomidar íba hoódde, "Onor hát mubarok gán do." Eén hoiyéne, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ki aní félaiye? Iman aní félaiye. Tóile añí hotá hoitó saidde, añárar zibá Allah, pawar beci né hom? Zibá Rosul asé, e Rosul ibá mortobar maze beci né hom? Hoddúr beci? Hailla binná kiyamotor maçot tamam nobi Allah adde 2,24,000 zedún Rosul adde nobi mabus goijjé, tamam nobi ólor ummot ólolla jonnot yián haram. Zetún foijjonto Rosul ólor maze añí nobir ummot dahil no óiya. Ar añárar uggwá hon Rosul? Mor muhtaram buzurgo dusto, tóile en Rosul, Allah zodi beci pawar óiye tóile, Duniyair maze zetará pawar ól asé, ítararé tu manúic ólor, ítarar no manedde únore dóribálla karwai ól bec ne hom óibo? Matiyó na, ki óibo de? Bec. Tóile ze zate añáráre foida goijjé, sára jahanor maze beci pawar ola zat asé, zat íbaye añáráre Rosul di feçai ki goitté hoiyé de? Lamba cíya gún zaite hoiyé de na añáráre? Keén goitté hoiyé? Allar ebadot goró, Allaré sino, Rosuloré sino, jahannamottú baso, jonnotot zo, eén hoiyé de náki oinno hotá hoiyé? Allah hoiyé sinno diyé? Uggúa. Mor muhtaram buzurg dustó, tóile héen kudurot ola zate añára ze honikka Allar naformani gorí de óile, íinolla cek dibo fán lage né? Lage né? Tóile Allah Rahmanur Rahim, e Allaye añáráre guná goillé basi no fare fán, íba dóra fán, Allah pake, Allar torfóttun ancto cek diyé ze. Hoó cek? Ancto cek diyé. Zeilla sorkaror ki buwá de? Ki kemera buwá de? CC kemera buwá de. CC kemera buwáiye de óile, ére honó keda goitté añárar dóro, honó uggúa manúic óre giya zaiyóre siyasi zat de óile, ére honókiyaré gús dito sailé loibo né? Ó bái, onorá lorilé to no óibo, lori zagói hotá. Lori, sekom ére zodi honókiyaré gús dito saá, thiañ hodún de meliyóre, honó insane loibo né re? Kiyá? Ki asé re? CC kemera asé, sai roiyé. Añí adde onoré, añára ze zatoré manir, zat íba beci pawar ola zat de, e zat íbaye CC kemera hoó boiyé de? Ancto. Ére bútore ek nomboror maze al-makan. Ki bole ze? Ze zagar maze Ze zagar maze Allar naformani gorer, e zaga yíanor maze háilla beinna kiyamotor marot zomin yíane gobá dibo. Zominot baade oinno honó zagat zai guná goríbar surot asé né? Allaye cek diyé de bútore ek nomborot ze zagar maze manúic ókkole Allar naformani gorer, e zaga yíane háilla beinna kiyamotor marot añí adde onolla gobá di zaibo. Keén gobá dibo? يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Allah zominoré ejazot di félaibo. Tóile ze ziyór maze guná goijjé, ziyáne zomin yíane gobá dibo de, añár uore tíaiyére, añár uore boiyére, añár uore neçiyére, ze hodókkan añár uore guná goijjé, e guná yían goijjé, kiyé gobá dibo? Meçi yíane, zomin yíane gobá dibo. Ziyán to goijjé, zaga yíane gobá dibo. Ari faribo na? Dusára nomboror maze, والزمان. Dusára nomboror maze gobá dibo de, rait adde dine, rait adde dinor bar gune honó insanottu takot asé guná goríbolla? Guná goríte óile hoçé gora foribo? Rait adde dinor maze gora foribo. Allah pake e rait adde din inoré añár Allah buli ene CC kemera buwái diyé. Ki hoibo tará? ينادي كل يوم يوم جديد. Fottí din, e din adde raite añáráre neda der, awaz der, dhak der. Ki hoódde? وأنا فيما تعمل فيها شهيد. Allah hoódde, rait ar de dine hoódde, tuáñra ze amol goríba goró, hone hoódde, rait ar de dine fottí din noiya noiya dhak di di elan gorédde, tuáñra ze guná goríba goró, ziyán goríba goró, añí tuáñrar amol inor, háilla binná kiyamotor maçot, Allar muúntu añí tuáñralla gobá boniyum, añí gobá diyum. Kiyé dibo de gobá? Rait ar de dine. E rait ar de dine zodi gobá de dóile, ar ibar surot asé na? Ya kuwam báiyo, duiya. Yar fore zaiyóre, tesara nombor gobá dibo añáralla, Allah pake añáralla CC camera buwai der bútore tesara nombor, واللسان. Zuban. Zubane háilla binná kiyamotor maçot Allar muúntu gobá dibo, يوم تشهد. Allah e zuban iyane Allar muúntu gobá dibo, añí endilla mattilam, añí endilla háilam, in gobá haré dibo? Tóile zuban iyan añárar ki? CC camera. Ó báiyo. Yar fore zaiyóre sair nomborot, والأركان. Zuban baade azaye joware zedin asé, hát théng, ine Allar torfóttun Allah CC camera buwai diyé de ine, háilla binná kiyamotor maçot zai Allare gobá dibo. وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Hát ar de thénge Allare añára zin goijjílam, e ham inor gobá haré dibo? Allare dibo. Hoón báiyo, CC camera hoón báiyo, ya, sairgúa. Ek nomborot ki? Ziyán zagar maze ze zagat guná gorir. Dusára nomborot din ar de rait. Tesára nomborot zuban. Sair nomborot azaye joware. Fañs nomborot gobá dibo de. والملكان. Allah pake duwá forista diye añáráre dui hañdot. كراما كاتبين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Añára gorí din hone zane? Ítara zane. Kiyamotor maçot ítara yó gobá dibo. Hoón báiyo? Accá. Só nomboror maze والديوان. Fañs nombor, só nomboror maze gobá dibo de, amalnama ziyán leké, forista ókkole e amalnama yián. Mor muhtaram buzurg dustó, añára hoiyum, ما لي هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم. Mor muhtaram buzurg dustó, e zettór maze hácoror bazarot amalnama nela dibo, añára hoiyum de, ó bazi, añára hoçé honikka no dehér de zagar maze guná goijjílam de, e guná yián ken eçé leká, en ekkán hotá nai ziyánore no leké. Allah zulum goríbo de na? Allah zulum honikkare no goríbo. Hoón báiyo ya? Añáralla kiyamotor maçot gobá dibo de, Allare CC camera boi de re, ya ho nombor ki sówa? Hát nombor. Añárar ahér zomanar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárar amalor ki dibo? Gobá dibo. Íba keéngorí gobá dibo? Fottí bicúbbar din, cómbar din, añára ere ze amol ól gorí, amol iín jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rouza mubarakor maze loi zai, forista ól inore dahá. Hári faribá ná? Ho nombor giyói? Sát nombor. Ancto nomboror mazé, ancto nomboror mazé zobab dibo de Ar-Rahman. Hone? Allah. Allah hoódde banda, Allattú no dehé fán honókiya, honókkan amol gorí faribó né? No faribó. Tóile añár muhtaram buzurg dustó, añárattú, añárar gobá iín, añára gorídde guná iínor gobá hone dibo? Allah dibo. Ei hísabe aññí adde one zodi guná gorídde óile, e zat íbattú basibár, aribár honó surot asé né? Nái. Zodi tuñí guná gorídde óile, gunágar ólore Allah ki dibo de? Sáza dibo. Sáza hoddúr dibo, kini gorí fúnai. Manúic ólore Allar naforman ól zette jahannamot zaibo. Hoçé? Jahannamot zaibo. Jahannamot gare gare bóle jahannami ólaye dak dibo. Allaró azab, Allaró naforman ólor azabore, cóktire bordac gorí no fari, hare dak dibo? Matiyo na de hare? Jahannamot gare gare, jahannamor girossore, jahannamor malekore. Ho bosór? 40 bosór. Ítara dahat táibo, 40 bosór baade jahannamot gare gare jahannami ólare zuab dibo de. Ó jahannami, tuáñra ze ze halotot asó, hámica hámica eddur mazé tuáñra táko. Yar fore Allare foriyad goribo. Ki hoibo Allare? ربنا أخرجنا فإن عدنا فإنا ظالمون. Ó Allah, ó añár Rob, añáre ekkána tui jahannamot diyós de, aziya tuáñr azabore ar sóijjo gorí no farir. Ó Allah, tui Rahman no né? Allah, tui ekkána añárattú neçai ói asé na? Zodi abbar gorí dóile, Allah, añára zalemor bútottú no óiyum. Hottú neçai felaito? Jahannamottú. Hone foriyad goribo de? Jahannami ola. Allattú zuab diya foribo né no foribo? Allah zuab dibo. Hoñtte dibo, hobar na, yián hoito saidde. Allah zuab dibo de jahannami olare. Duniya cúru óite, duniya hoñtte foida óiye añára zani. Allar zeñtte duniya cúru goijje, foida goijje, ei din óite zedin Israfile cíngar maze ki dibo? Fú dibo. Eddur eddur kule fura zindigir dui háyat, ho háyat? Dui háyat guzori zai baade Allah zuab dibo de. Jahannami ola dak dibo de, "Hóda, tui añáre ekka hottú neçai fela? Jahannamottú neçai fela." Allah zuab dibo de, ho bosór baade, ho mac baade? Duniya cúru óite ahér foijjonto eddur eddur, hoi eddur? Dui eddur fura zindigi guzori zaibo de, eddur guzori zai baade Allah hoibo, "قال اخسئوا فيها ولا تكلمون." Ei jahannami, tuáñra Allar no matiyo. Ho bosór baade? Duniya cúru óite ahér foijjonto eddur eddur, dui eddur guzori zai baade Allah zuab dibo de, "Ei jahannami, tuáñrar loi Allar hono hotá nai, tuáñra ere tak ze ze halotot asó, tuáñrar loi Allar ar ki nai? Mat nai." Elai tará nizam mari táibo. Yar fore zaiyóre ítara Allar azabore sóijjo gorí no fari 1000 bosór hañdibo. Hoddúr? 1000 bosór baade azab zettó no homibo, er ére hañdile azab komibó né? Azab zeéñtte no komibó, elai ítara afosor mazé mocuwara goríbo de bóle. Hóde, añára duniyair mazé sobor goillé yían faitam. Allar azab diyé añára sóijjo gorí no faillé yó, honó dhoilla añára ekkána sobor gorí hoiyére no hañdi, 1000 bosór sobor gorí táibo. Ho bosór? 1000 bosór. 1000 bosór sobor gorí baade homme né? No home. No homer ar ítara hoibó de, سواء علينا أجزعنا أم صبرنا. Hóde bazi, añára sobor goilló, no goilló, borabor. Sobor goilló no home, no goilló no home. Yar fore zai Allar naforman óile Allah pawar ola zate añáráre azab dibo de, jahannamor mazé ín sói no fari, ei fanir tiracóre bordac gorí no fari. Ar 1000 bosór bóle Allattú azabor cókti sói no fari, 1000 bosór faní lagibo. Ó Allah, tui añáráre ekká ki de na? Faní de. Yar fore zai, 1000 bosór baade zettót faní, faní faiye né? No fa. Faibar faní hodin asé? E lamba hotá, tóile faní zettót no fa. Ar 1000 bosór fanílla hañdibo. 1000 bosór hare foriyad goijjé? Allare. Yar fore hoódde 1000 bosór bútore ki goríbo? Faní. Allar naforman ólor azab ínore sóijjo gorí no fari, ho házar bosór hañdibo? Ettunot Allah fusár goríbo. Ó Jibrail, Allah no fúne de né? Náki yá gúm gil de Allah? Allare hoibo, ar Jibraile fusár goríbo, hóde itará hañder ká? Itará ki hoódde? Ettunor maze Jibraile hoódde, Allah, tui becók zanos. Ó Allah, tor naforman ólor ze azabore tui jahannamor mokoror goijjós, e azab ínore itará sóijjo gorí no farer, bordac gorí no fari, Allah, itará faní mager de. Accá, ettunor maze bottú ekkán bóle lal miyula dahá zaibo. Ki miyula? Itará ekka ekka kúci óibo, miyula lal óilo. Thánda faiyum falla. Ettunor maze hóssoror goddonar dhoilla, hóssoror dhoilla mozbut. Endilla hodún miyula yíanottún biccu foribo. Zor zagat ki foribo de? Biccu foribo. Ela biccu une uggúa zodi hono maincóre jahannami olare hoor maijjé de óile, uggúa zodi kún maijjé de óile, 1000 bosór íbar tontonani homi no zaibo. Ho bosór táibo? 1000 bosór tontonani, zonzonani homi uddá no zaibo de. Zaibo de no? Yar fore zai Allar azabore tará sóijjo gorí no farer. Yar fore bóle ar 1000 bosór ódde Allattú zor magibo. Zor magonor fore Allar torfottún ekkeda hala miyula uçibo. Ki miyula? Hala miyula. Hala miyula dóile, uçer dóile motor, añárattú maiyafuainde hossor bar gorí bal gola fele de no na? Ki aibo? Zor aibo. Itará yó kúb beci kúci óibo. Ettunor maze bóle e hala miyula yíanottún gúrar goddonar dhoilla hodún háf foribo. Kiyóttu? Hala miyulattú. Agun forer dóile foribar fúañti fúañti. Itarare zodi hono giyare hoor mare dóile, 1000 bosór tontonani zontonani homi uddá no óibo. Mor muhtaram buzurg dosto, ó añára guná gorí de musolmanor maya morot ól, e azab ín hók ne naki nahók? Hók hoóde, e jahannam yíanottú basibálla ham gorá foribó né? Allah hoibó tuáñra. Edún hañdi baade ya, ab mokoror gorí baade, زدنا لهم عذابا فوق العذاب. Yá to azab sóijjo accíl de, ar ki gorí no fare tará? Bordac gorí no fare, sóijjo gorí no fare de azab. Allattún hañder, Allattún sobor gorer, Allattún zor mager, Allattún miyona mager. Ki sói no fare de? Azab sói no fare de. Allah hoi dibo, زدنا لهم عذابا فوق العذاب. Ó Allah, etún maze hoibo de, itará azabi accíl diya, bordac gorí no fare de, yáttu baré beci gorí do. نعوذ بالله من ذلك. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar azab hom óibo né beci óibo? Beci óibo. Kolma foijjé de musolman ól, Allah dahá diye né ki goríbolla? Nomaz foríbolla, nomaz fori né? Musolmanor fuain óle búl goijjé fare né? E hotá mato ze, faribo? No faribo. Ar manúic yá hondilla dahái onorare. Uggwá manúic bóle cítkal uáre Arkanot táite, cítor maze eilla cítor mousumot baf-fut murat no zaito no, hoddalla. Hodda asé de, ar hotá hoiddé eri. Hoddalla murat giyé, aite tuaiyóre bel thík ói giyói. Sale bele thík hoó de eri. Goromot fuare hodda ekkán di agottú, ficottú baf asé, sáñri añri aiyé. Murar maze guitta asé né nai? Guittar maze usák háiyore fua uggwá naddi fori, théng façiyore dordora loi cúri giyói. Bafe bordac goribo né? Etún maze bafe toratori hodda tuwaibo né naki fua tuwaibo de? Fua loi hoçé giyó? Hospital giyói. Zaiyóre daktorore hoódde, "Eilla eilla fua beci duk, ekka só na bazi." Saiye, saádde, dabai hodún, ocúd hodún céc gorí ere diyé. Hoódde tor fuaye ziyót duk faiyé, e ekka yíanoré gom gorí dúai félaiyére, e dabai ín disa. Honni? Dabair botol ibá hoçé dis? Ziyót duk faiyé yíanot dis, agottú ki gorí félais? Dúai félais. E gada. Toratori zari zaiyóre guitta usák háil diba. Torattú honó dhoilla gorí sorattú faní taní aní, íba bórai guitta íbaré foriskar gorí ki gorí félai age? Dúi félaiye. Hotá buzón né onora? Ki goijjé de? Dúiye de ki? Guitta. Ela daktore dabai di di nore, cúndor gorí ere rui futa loi, ere guitta agagura doli di félaiye. Guitta agagura ki gorí di félaiye? Doli di félaiye. Górot aái giyói. Górot aiyóre fuattú tontonani bec óibo de né hom óibo de yá? Tontonani zonzonani óiye ar fuaye kiskis asé, maare hoódde, "Odi, fua aijjó gom no niki?" Mattú keén laibo? Beça ibáttu ar hotá nai de né. Fua ibáre honó dabai gorá no foribo né. Hospital loi zai dabai gorá dóile fua ibá gom óibo de né. Yá dabai no diyé né. Añáttu gom óiye hoódde ki fusár goródde tui? Ibá ki hoó? Beçaye hoódde, ki hoós tui? Fua ibá foribar baade ibá kiyá hospital gelam goi. Hospitalottu añáre dabai dil, dabai ínoré ziyót duk faiyé yían mazé dúiyeré añáre dito hoiyé, añí dito hoilde bekkín bodol diya uñth gorí diya aiccí. Fua gom óibo né? Kiyá? Yá yó! Jahannamoré beci dhor lage, Allaré beci dhor lage. Hoói né no hoói? Hoói. Zodi biya cádir mamela aiccé de óile, yián duniyar ekkán ziyán rosom asé, rosomor yiánor loi zai, yiánoré dholi di félailam. Di né? Allah hoódde, poigambore hoódde, "Ó zowan ól, tuáñra cádi goró. Tuáñttu nekar takot óiye dóile, er sompunno ze zorurot asé, ínore fura gorí farodde óile ki goró? Cádi goró. Zodi zurwa goró, ibá ruza rak. Ruza rakódde óile tuáñr cáhawot homi zaibói. Eén hoiyé né? Añára to jahannamor dhorar. Ó zuwan ól, zodi tuáñttu takot nái de óile, tóile ki goríba? Órottú honó cokole loi, ére tui mohorore fura goris. Eén hoiyé? Kitab ki goitté hoiyé? Ín zurai no farodde óile tui ki rakís? Ruza rakódde óile tor cáhawot homi zaibói. Tona hoiyé de musolmanor fuaye zodi ki maiggé de óile, hádiya, ehón ya hodún asé de saiz gorí de, hádiya no mage. Mane, hotábattara hoiyé hoiyé mator. Hode ki goró? Falongor thiañ, mobailor thiañ, cúnar anthir thiañ, anthi musolmanor morotfuainde estemal gorí fare né? Baade aní, ére hodún zoma goijjé, yá toba noóile tottú 2 lak dibi né, 4 lak dibi né, dola goijjé, añár ibá biris. Eilla gorónor fore zai, mor muhtaram buzurg dustó, eddurór maze zaiyóre, lacc cúna ze tot ki no gorér, hodo biyai, intu une ekka fura di felaiyó na. Tuáñr fuare órottún hádiya loiyóre, ére mohór dibálla, mohór dibálla Poigambor hoiyé né? Allah hoiyé né? Allah haré hoiyé de? Zattún neka gora goré, íbattú ki diya foribó? Mohór diya foribó. Mohór ín zodi toré ejazot diyé de óile, húc dilor sáte ejazot diyé de óile, maiyafua, ínoré tui moza moza gorí hái faribi. Hone hoiyé de? Allah hoódde. Tóile añára mohór zeto din di loi diyí, baade tar foddin 2 din baade óite cúru óiye laiggé re. Laiggé kiyólla? Allar hukumore, nobir torikare, hoçé bazaiyé? Guttat, guttat bazaiyé, añár fuattú ocánti óiye, en hoódde óile tuáñr fua cánti bát faibo na? Faibo na? Mor muhtaram buzurg dustó, tóile e hotá Allah, biya cádir mamala, añárattú sailé ehón, Allah hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Morotfuaindór, maiyafuaindór kúra hon? Maiyafuaindór kúra hon? Morotfuain. Ehónor zomanat tóile morotfuattú zimmadar óiye, morotfuar pawar ta beci óiye. Hóssa zin gorá gorér, ín hone goré? Morotfua goré de, hon etolla beki de, soddat de. Tóile ehón hóssa hone gorér? Hóssa hone gorér? Maiyafuaye. Tóile maiyafua asé de íba, íba soddat no óibo né? E Allah fani an, ar hoddú goi, e se hoibo né no hoibo? Etolla Allah pake añára beggúnore buziyóre amol goríballa bóli toufik dan gorouk. Ze dolilor zoriya tui nobi de yián sobut ó. En hoiyar Rosul hoódde, ó, asé. Accá, tóile thík asé. Ó, dure uggwá bolful gas dehá zadde. Haré hoódde? Zomidar íbaré hoódde, tui bolful gas íbar gurat zaiyóre gasóre hobi de, ó bolful gas, toré ahéri zomanar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame toré dhahar. Haré? Gasóre, gasóre dhahi laibo né? Hoibar fúañti fúañti gasór cíñor yián fáçiyeré alok ói uçí jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muúntu aigiyé, bóle subhanallah. Muúntu aigiyé. Elazot muúntu aiccí. Rosul hoódde, ó gas, añí Muhammod ahéri zomanar nobi de yián, Allar Rosul de yián, tui gobá di faribi né? Gase hoódde, ya Rosulullah, koma uggwá añí gobá di fariyum. En hoiyóre gase hoódde, لا إله إلا الله. Muhammadur Rasulullah. Ki diye gase? Goba diye. Etún maze ó zomidar zibá accíl, íbaye hoódde, "Ya Rasulullah, óne ekkán añáre ijazot do na." Ki dito bóle? Kiyólla? Ó Muhammad, ónore ekkán añí uggwá sójda gorítam. Rosule hoódde, ó zomidar, duniyair maze zodi añáre sójda goríbolla, Allar bade ar honikare sójda goríbolla ijazot táito, añí hare ditam? Maiyafuain ólore, nizor cúarore sójda goríbolla ijazot ditam. Añáre sójda goríbar honó surot nái. En hoiyé mator, e zomidar íba hoódde, ónor hát mubarok gán do, en hoiyéne la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ki aní félaiye? Iman aní félaiye. Tóile añí hotá hoitó saidde, añárar zibá Allah, pawar beci né hom? Zibár Rosul asé, e Rosul ibá mortobar mazé beci né hom? Hoddúr beci? Hailla binna kiyamotor maçot tamam nobi Allah adde 2,24,000 zedún Rosul adde nobi mobus goijjé, tamam nobi ólor ummot ólolla jonnot yián haram. Zetún foijjonto Rosul ólor mazé añí nobir ummot dahil no óiya. Ar añárar uggwá hon Rosul? Mor muhtaram buzurgo dusto, tóile en Rosul Allah zodi beci pawar óile tóile duniyair mazé zetará pawar ól asé, ítararé tú manúic ólor, ítarar no manedde únore dóribolla karwai ól bec né hom óibo? Matiyo na, ki óibo de? Bec. Tóile ze zate añáráre foida goijjé, sára jahanor mazé beci pawar ola zat asé, zat íbaye añáráre Rosul di feçai. Ki goittó hoiyé de? Lamba cíya gún zaite hoiyé de na añáráre? Keén goittó hoiyé? Allar ebadot goró, Allaré sino, Rosuloré sino, jahannamottú baso, jonnotot zo, en hoiyé de náki oinno hotá hoiyé? Allah hoiyé sinno diyé? Uggwá. Mor muhtaram buzurgo dusto, tóile hén kudurot ola zate añára ze honikka Allar naformani gorí dóile, ínolla cek dibo fán lage né? Lage né? Tóile Allah Rahmanur Rahim, e Allaye añáráre guná goillé basi no fare fán, íba dóra fán, Allah pake, Allar torfottún ancto cek diyé ze. Hoó cek? Ancto cek diyé. Zeilla sorkaror ki buwá de? Ki kemera buwá de? CC kemera buwá de. CC kemera buwáiye dóile, ére honó ekkán goitté añárar dóro, honó uggwá manúic óre giya zaiyóre siyasi zat dóile, ére honókiyaré gús dito sailé loibo né? Ó bái, onorá lorilé to no óibo, lori zagói hotá. Lori, sekom ére zodi honókiyaré gús dito saá, thiañ hodún de meliyére, honó insane loibo né re? Kiyá? Ki asé re? CC kemera asé, sai roiyé. Añí adde onoré, añára ze zatoré manir, zat íba beci pawar ola zat de, e zat íbaye CC kemera hoó goiyé de? Ancto. Ére bútore ek nombor mazé al makan. Ki bole ze? Ze zagar mazé Ze zagar mazé Allar naformani gorér, e zaga yíanor mazé hailla beinna kiyamotor maçot zomin yíane gobá dibo. Zominot baade oinno honó zagat zai guná goríbar surot asé né? Allaye cek diyé de bútore ek nomborot ze zagar maze manúic ókkole Allar naformani gorér, e zaga yían háilla binná kiyamotor marot añí adde onolla goba di zaibo. Keén goba dibo? يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Allah zominoré ejazot di félaibo. Tóile ze ziyór maze guná goijjé, ziyáne zobin yíane goba dibo de, añár uore tíaiyére, añár uore boiyére, añár uore neçiyére, ze hoddúrkan añár uore guná goijjé, e guná yían goijjé, kiyé goba dibo? Meçi yíane, zobin yíane goba dibo. Ziyán to goijjé, zaga yíane goba dibo. Ari faribo na? Dusára nomboror maze, والزمان. Dusára nomboror maze goba dibo de, rait adde dine, rait adde dinor bar gune honó insanottú takot asé guná goríbolla? Guná goríte óile horé gora foribo? Rait adde dinor maze gora foribo. Allah pake e rait adde din inoré añáralla buli ene CC camera buwai diyé. Ki hoibo tará? ينادي كل يوم يوم جديد. Fottí din, e din adde raite añáráre neda der, awaz der, dhak der. Ki hoódde? وأنا فيما تعملون فيها شهيد. Allah hoódde, rait adde dine hoódde, tuáñra ze amol goríba goró, hone hoódde? Rait adde dine fottí din noiya noiya dhak di di elan gorédde. Tuáñra ze guná goríba goró, ziyán goríba goró, añí tuáñrar amol inor háilla binná kiyamotor marot Allar muúntu añí tuáñralla goba boniyum, añí goba diyum. Kiyé dibo de goba? Rait adde dine. E rait adde dine zodi goba de dóile, ar ibar surot asé na? Ya kuwam baiyo, duiya. Yar fore zaiyére tesára nombor goba dibo añáralla. Allah pake añáralla CC camera buwai der bútore tesára nombor, واللسان. Zuban. Zubane háilla binná kiyamotor marot Allar muúntu goba dibo. يوم تشهد. Allah e zuban yíane Allar muúntu goba dibo. Añí endilla mattilam, añí endilla háilam, in goba haré dibo? Tóile zuban yían añárar ki? CC camera. Ó báiyo. Yar fore zaiyére sair nomborot, والأركان. Zuban baade azaye joware zedin asé, hát théng, ine Allar torfóttun Allah CC camera buwai diyé de ine, háilla binná kiyamotor marot zai Allare goba dibo. وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Hát adde thénge Allare añára zin goijjílam, e ham inor goba haré dibo? Allare dibo. Hoón báiyo, CC camera hoón báiyo, ya, sairgúa. Ek nomborot ki? Ziyán zagar maze ze zagat guná gorir. Dusára nomborot din adde rait. Tesára nomborot zuban. Sair nomborot azaye joware. Fañs nomborot goba dibo de. والملكان. Allah pake Pake duwá fírista diyé añáráre dui hañdot. Kiraman katibin, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Añára gorí de hone zane? Ítara zane. Kiyamotor maçot ítara yó gobá dibo. Hon báiya? Accá. Só nomboror maze, wad-diwan. Fañs nombor, só nomboror maze gobá dibo de, amalnama ziyán leké, fírista ókkole e amalnama yían. Mor muhtaram buzurg dustó, añára hoiyum, ما لي هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم. Mor muhtaram buzurg dustó, e zettór maze hácoror bazarot amalnama nela dibo, añára hoiyum de, ó bazi, añára hoçé honókiya no dehér de zagar maze guná goijjílam de, e guná yían ken eçé leká, en ekkán hotá nái ziyánoré no leké. Allah zulum goríbo de ná? Allah zulum honókiyaré no goríbo. Hon bái óiya? Añárálla kiyamotor maçot gobá dibo de, Allar CC camera bói de re, ya hó nombor giyé sówa? Háñt nombor. Añárar ahér zomanar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárar amalor ki dibo? Gobá dibo. Íba keéngorí gobá dibo? Fottí bicíbbar din, cómbar din, añára ere ze amol ól gorí, amol iín jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rouza mubarakor maze loi zai, fírista ókkole inore dahá. Ari fariba ná? Hó nombor giyó? Cát nombor. Ancto nomboror maze, ancto nomboror maze gobá dibo de Ar-Rahman. Hone? Allah. Allah hoó de banda, Allattú no dehé fán honókiya honókkan amol gorí faribo ná? No faribo. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, añárattú, añárar gobá iín, añára gorí de guná iínor gobá hone dibo? Allah dibo. Ei hísabe aññí ar de hone zodi guná gorí de óile, e zat íbattú basibor, aribor honó surot asé ná? Nái. Zodi tuñí guná gorí de óile, gunágar ólore Allah ki dibo de? Sáza dibo. Sáza hoddúr dibo, kini gorí fúnai. Manúic ólore Allar naforman ól zette jahannamot zaibo. Hoçé? Jahannamot zaibo. Jahannamot daregaró bóle jahannami ólaye dak dibo. Allaró azab, Allaró naforman ólor azabore, cóktire bordac gorí no fari, hare dak dibo? Matiyo na de hare? Jahannamor daregare, jahannamor giróstore, jahannamor malekore. Ho bosór? 40 bosór. Ítara dahat táibo, 40 bosór baade jahannamor daregare jahannami ólare juab dibo de. Ó jahannami, tuáñra ze ze halotot asó, hámica hámica e durar maze tuáñra táko. Yar fore Allare foriyad goribo. Ki hoibo Allare? ربنا أخرجنا فإن عدنا فإنا ظالمون. Ó Allah, ó añár Rob, añáre ekkána tui jahannamot diyós de, aziya tuáñr azabore ar sóijjo gorí no farir. Ó Allah, tui Rahman mane, Allah, tui ekkána añárattú neçai félais na. Zodi abbar gorí dóile, Allah, añára zalemor bútottú no óiyum. Hottú neçai félaito? Jahannamottú. Hone foriyad goribo de? Jahannami ola. Allattú juab deya foribo né no foribo? Allah juab dibo. Hoñtte dibo hobar né, yián hoito saidde. Allah juab dibo de jahannami olare. Duniya cúru óite, duniya hoñtte foida óiye añára zani? Allar zeéñtte duniya cúru goijje, foida goijje, e din óite zedin Israfile cíngar maze ki dibo? Fú dibo. Eddur eddur kule fura zindigir dui háyat, ho háyat? Dui háyat guzori zai baade Allah juab dibo de. Jahannami ola dak dibo de, "Hóda, tui añáre ekka hottún erai fela? Jahannamottún erai fela." Allah juab dibo de, ho bosór baade, ho mac baade? Duniya cúru óite ahér foijjonto eddur eddur, hoi eddur? Dui eddur fura zindigi guzori zaibo de, eddur guzori zai baade Allah hoibo, "قال اخسئوا فيها ولا تكلمون." Ei jahannami, tuáñra añár loi no matiyo. Ho bosór baade? Duniya cúru óite ahér foijjonto eddur eddur, dui eddur guzori zai baade Allah juab dibo de, "E jahannami, tuáñrar loi añár loi ar hono hotá nai, tuáñra ere tak ze ze halotot asó, tuáñrar loi añár loi ar ki nai? Mat nai." Elai tará nizam mari táibo. Yar fore zaiyóre ítara Allar azabore sóijjo gorí no fari 1000 bosór hañdibo. Hoddúr? 1000 bosór baade azab zettó no homibo, ére hañdile azab komibo né? Azab zettó no homibo, elai tará afosor maze mocuwara goribo de bóle. Hóde, añára duniyar maze sobor goille yián faitam. Allar azab diye añára sóijjo gorí no faille yó, hono dhoilla añára ekkena sobor gorí hoiyóre no hañdi, 1000 bosór sobor gorí táibo. Ho bosór? 1000 bosór. 1000 bosór sobor gorí baade homme né? No home. No homer ar ítara hoibo de, "سواء علينا أجزعنا أم صبرنا." Hóde bazi, añára sobor goilló, no goilló, borabor. Sobor goilló no home, no goilló no home. Yar fore zai Allar nafarman óle, Allah pawar ola zate añárare azab dibo de, jahannamor maze ín sói no fari, ei fanir tirasore bordac gorí no fari. Ar 1000 bosór bóle Allattú azabor cókti sói no fari, 1000 bosór fani magibo. Ó Allah, tui añárare ekka ki des na? Fani de. Yar fore zai, 1000 bosór baade zettót fani, fani faiye na? No fa. Faibo ar fani hodin asé? E lamba hotá, tóile fani zettót no fa. Ar 1000 bosór fanilla hañdibo. 1000 bosór hare foriyad goijje? Allare. Yar fore hoódde 1000 bosór bútore ki goribo? Fani. Allar nafarman ólor azab ínore sóijjo gorí no fari, ho házar bosór hañdibo? Ettunot Allah fusár goribo. Ó Jibrail, Allah no fúne de na? Naki yá gúm gil de Allah? Allare hoibo, ar Jibraile fusár goribo, hóde itará hañder ká? Itará ki hoódde? Ettunor maze Jibraile hoódde, Allah, tui becók zanos. Ó Allah, tor naforman ólor ze azabore tui jahannamor mokoror goijjos, e azab ínore itará sóijjo gorí no farer, bordac gorí no fari, Allah, itará fani magedde. Accá, ettunor maze uottú ekkán bóle lal miyula dahá zaibo. Ki miyala? Itará ekka ekka kúci óibo, miyala lal óilo. Thánda faiyum falla. Etún maze hóssoror goddonar dhoilla, hóssoror dhoilla mozbut. Endilla hodún miyóla yíanottún biccú foribó. Zor zagat ki foribó de? Biccú foribó. Ela biccú une uggúa zodi honó maincóre jahannami olaré hoor maijjé de óile, uggúa zodi kún maijjé de óile, 1000 bosór íbar tontonani homi no zaibo. Ho bosór táibo? 1000 bosórot tontonani, zonzonani homi uddá no zaibo de. Zaibo de no? Yar fore zai Allar azaboré tará ar sóijjo gorí no farer. Yar fore bóle ar 1000 bosór ódde Allattú zor magibo. Zor magonor fore Allar torfottún ekkán halami ola uçibo. Ki miyóla? Halami ola. Halami ola dóile, uçé dóile motor, añárattú maiyafuainde hossor bar golle dal gola fele de no na? Ki óibo? Zor óibo. Ítara yó kúb beci kúci óibo. Etún maze bóle, e halami ola yíanottún gúrar goddonar dhoilla hodún háf foribó. Kiyóttu? Halami olattú. Agun forer dóile foribár fúañti fúañti ítarare zodi honó giyare hoor marer dóile, 1000 bosór tontonani zonzonani hom uddá no óibo. Mor muhtaram buzurg dustó, ó añára guná gorí de musolmanor maya morot ól, e azab ín hók né naki nahók? Hók dóile e jahannam yíanottú basibálla ham gorá foribó né? Allah hoibó tuáñra edún hañdi baade, ab mokoror gorí baade, زدنا لهم عذابا فوق العذاب. Yá to azab sóijjo accíl de, ar ki gorí no fare tará? Bordac gorí no fare, sóijjo gorí no fare de azab. Allattún hañder, Allattún sobor gorer, Allattún zor mager, Allattún miyóla mager. Ki sói no fare de? Azab sói no fare de. Allah hoi dibo, زدنا لهم عذابا فوق العذاب. Ó Allah, etún maze hoibó de, ítara azabi accíl diya, bordac gorí no fare de, yáttu baró beci gorí do. Nauzubillahi min zalik. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar azab hom óibo né beci óibo? Beci óile. Kalma foijjé de musolman ól, Allah dahá diye né ki goríballa? Nomaz foríballa, nomaz fori né? Musolmanor fuain óle dhul baijjai fare né? Nota mato ze, faribo? No faribo. Ar manúic hondilla dahái onorare. Uggwá manúic bóle cítkal añárar Arkanot táke, cítor maze eilla, cítor mousumot baf fut murat no zaito no, hoddalla. Hodda asé de, ar hotá hoiddé eri. Hoddalla murat giyé, aite tuaiyóre bel thík ói giyói. Sale bel thík ói deri. Goromot fuare hodda ekkán di agottú, ficottú baba sá sáñri áñri aiyér. Murar maze guitta asé né nai? Guittar maze usák háiyore fua uggwá naddi fori, theng fariyore doddora loi cúri giyói. Bafe bordac goribo na? Etún maze bafe toratori hodda tuwaibo na naki fua tuwaibo de? Fua loi hoçé giyói? Hospital giyói. Zaiyóre daktorore hoódde, "Eilla eilla fua beci duk, ekka só na baze." Saiye, saádde, dabai hodún, ocúd hodún cécor gorí ere diyé. Hoódde tor fuaye ziyót duk faiyé, e dhekká yíanoré gom gorí dúai félaiyére, e dabai ín dis za. Honni? Dabair botol ibá hoçé dis? Ziyót duk faiyé yíot dis, agottú ki gorí félais? Dúai félais. E gada? Toratori zari zaiyóre gutta usát kail diba. Torattú Honó dhoilla gorí sórattú faní taní aní, íba bórai gúitte íbaré foriskar gorí ki gorí félaiye age? Dúi félaiye. Hotá buzón né onora? Ki goijjé de? Dúiye de ki? Gúitta. Ela dhaktore dabai di di noré, cúndor gorí eré rui fúta loi, éçe gúitta agagura dholi di félaiye. Gúitta agagura ki gorí di félaiye? Dholi di félaiye. Górot aigiyói. Górot aiyóre fuattú thonthonani bec óibo de né hom óibo de yá? Thonthonani zonzonani óiye ar fuaye kiskis asé, maaré hoódde, ódi? Fua aijjó gom no niki? Mattú keén laibo? Beça ibáttu ar hotá nai de né. Fua ibáre honó dabai gorá no foribo né. Hospital loi zai dabai gorá dóile fua ibá gom óibo de né. Yá dabai no diyé né. Añáttu gom óiye hoódde ki fusár goródde tuñí? Ibá ki hoó? Beçaye hoódde, ki hoós tui? Fua ibá foribar bade ibá te hospital gelam goi. Hospitalottú añáre dabai dil, dabai inoré, ziyót duk faiyé yían mazé dúiyeré añáre dito hoiyé, aññí dito hoildé bekkín bodol diya uñth gorí diya aiccí. Fua gom óibo na? Keén? Yá yó! Jahannamoré beci dhor lage, Allaré beci dhor lage. Hoói né no hoói? Hoói. Zodi biya cádir mamela aiccé de óile, yián duniyar ekkán ziyán rosom asé, rosomor yiánor loi zai, yiánoré dholi di félailam. Di né? Allah hoódde, poigambore hoódde, ó juwan ókkol, tuáñra cádi goró. Tuáñttu nekar takot óiye de óile, ere sompunno ze zorurot asé, íinoré fura gorí farar de óile ki goró? Cádi goró. Zodi zuri no faro, ira ruza rak. Ruza rakódde de óile tuáñr cáhowot homi zaibói. Eén hoiyé né yá? Añára to jahannamor dhorar. Ó juwan ókkol, zodi tuáñttu takot nai de óile, tóile ki goríba? Órottú honó cokole loi, ere tui mohorore fura goris. Eén hoiyé? Kitab ki goitté hoiyé? Ín zurai no faródde óile tui ki rakís? Ruza rakódde óile tor cáhowot komi zaibói. Tóile hoiyé de musolmanor fuaye zodi ki maiggé de óile, hádiya, ehón yá hodún asé de saiz óiye de, hádiya no mage. Mane, hotábattára hoiyé hoiyé moto, hoóde ki goró, falongor thiañ, mobailor thiañ, cúnar anthír thiañ, anthí musolmanor morotfuainde estemal gorí fare né? Baade aní, ere hodún joma goijjé, yá toba noóile tottú 2 lak dibi né, 4 lak dibi né, dola goijjé, añár ibá biris. Eilla gorónor fore zai, mor muhtaram buzurg dustó, e duror maze zaiyóre, e lacc cúna ze tot kina forer, hoó de bái, kintu une ekka fura di felaiyó na. Tuáñr fuaré órottún hádiya loiyóre, ere mohór dibolla, mohór dibolla poigambore hoiyé né? Allah hoiyé né? Allah haré hoiyé de? Zattún neka gora goré, íbattú ki diya foribó? Mohór diya foribó. Mohór ín zodi toré ejazot diyé de óile, húc dilor sáte ejazot diyé de óile, maiyafua, ínoré tui moza moza gorí hái faribi. Hone hoiyé de? Allah hoódde. Tóile añára mohór zeto din dilo diyí, baade tarfor din 2 din baade óite cúru óiye laiggé re. Laiggé kiyólla? Allar hukumore, nobir torikare hoçé bazaiyé? Guttat, guttat bazaiyóre, añár fua ekka ocánti óiye, en hoóde óile tuáñr fua cánti faibo na? Faibo na? Mor muhtaram buzurg dustó, tóile e hotá Allah, biya cádir mamela, añárattú sailé ehón, Allah hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Morotfuaindór, maiyafuaindór kúra hon? Maiyafuaindór kúra hon? Morotfuain. Ehónor zobanat Tóile morotfua de zimmadar óiye, morotfuar pawar de beci óiye. Hóssa zin gorá forer, ín hone goré? Morotfua goré de, hon, etolla ki de? Sodda de. Tóile ehón hóssa hone gorér? Hóssa hone gorér? Maiyafuaye. Tóile maiyafua asé de íba, íba sodda no óibo né? E Allah faní an, añár hoddúr goi, e se hoibo né no hoibo? Etolla